Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan mempromosikan sebuah mesin jahit tipikal berharga Rp1.900.000. Mesin ini bekas bertipe tipikal, mereknya tipenya GC6150M. Mesin ini sangat rekomen buat wanita maupun orang-orang yang mau bikin usaha konveksi. Karena apa? Mesin ini selagi harganya murah juga kualitasnya sangat bandel sekali. Dengan harga Rp1.900.000 Anda akan mendapatkan mesin jahit tipe tipikal GC6150 dan mendapatkan sebuah meja baru yang dilengkapi dengan ukuran sepanjang 80 cm. Untuk panjang meja sendiri yaitu panjang 1 meter dan untuk lebarnya yaitu selebar 49 yang atas dan yang bawah 50 cm. Untuk ketebalan meja sendiri yaitu 4 cm. Meja ini juga dilengkapi dengan kaki baru. Yang ketiga yaitu akan mendapatkan dinamo baru, dinamo besar merek Elnot tapi tergantung kesediaan. Untuk voltasenya 220 dan RPM kecepatannya bisa mencapai 2850. Ini adalah dinamo besar dan modelnya DOL13 fase 1, output 250 watt, voltase 220, sikel 50 Hz, RPM 2850 rotasi per menit. Yang pertama, Anda akan mendapatkan jarum sebanyak 5 biji, spool sebanyak 3 buah, dan minyak mesin sebanyak 500 ml. Anda yang membeli di sini jangan takut, kami dari pihak konveksi akan memberikan jaminan yaitu garansi servis selama 1 tahun. Dan untuk Anda yang berminat silakan hubungi 0812341179. Untuk harganya Rp1.900.000 itu belum termasuk ongkir. Terima kasih.